Bahkan disebutkan di dalam Fathul Qorib, pahalanya niki lebih besar daripada sholat malam bertahun-tahun. Ngendeng bejulu jok semamaq te niki. Ane kaq mai nguni. No. Iye kemben, sengaq ndeq naraq dengan nine ye tao gawe masalah. Kemben dengan nine leq deriki niki ye lelah. Lelah beronas, lelah meriap, lelah meriri, merenting, macem aran. Napi malik? Wah ndeqman siepang niki, siepang nike. Apalagi baruq kanak tame sekolah, paling julun meleng, paling murin tidem. Maka pekerjaan istri itu dari terbit matahari sampai terbenam mata suami. Nah. Betul? Lelah ibu-ibu niki. Lueq bapak-bapak niki bukaang diri, empet-empetang diri. Gamaq. Ya? Nike. Ndeq naraq balung. Naraq balung nuah. Lain numbaq anak. Angkaq nendeq sili ibu-ibu, bapak-bapak niki ndeq ninggirang ini jari dewasa, jari ni tetep maraq kanak. Laeq masih ne kodeq tesiliq siq inaq, demen wah toaq tesiliq siq senine. Silaq? Demen kodeq nyusu leq inaq. Demen toaq. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karing sekali ibu-ibu, badeq kejendeq ma betengari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ala aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil amin, sayyidina wa maulana Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadratul mukarramun wal muhtaramun, wa bil khusus al mukarram mudirul ma'had, muassis ma'had Darul Hakiki, akhinal kiram Tuan Guru Haji Muhammad Soheh Hakiki hafizahullah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga beliau, memberikan umur panjang, memberikan kesehatan dan keafiatan, dan dialirkan rezeki yang halalan thayyibah untuk terus membimbing dan membersamai tiang pelungguh dalam kebaikan. Amin, amin, Allahumma amin. Oneq tiang ndeq bedait kance Kak Tuan niki. Hampir 3 bulan. Ya. 3 bulan lebih. Al-Mukarram Al-Ustadz Nur Taat, S.Pd. Nah, niki salah satu ustadz saq gagah ganteng leq Lombok Tengah. Nggih. Ya, masih bajang. Tuan Guru Bajang, Ananda Al-Ustadz Rizki, Juga doa yang sama, mudah-mudahan cepat dapat jodoh. Dedua ente niman mau jodoh ni santri tiang. Ustadz Romi juga S2 Manajemen Pendidikan, S1 Bahasa Arab. Ndeq neman bede senine masih nike. Ya. Jadi saq turut-turut tiang ngaji niki rate-rate niman bejangkep dong guru. Aruan tuan guru ni berombok malik. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Santriwan, santriwati yang saya banggakan. Luar biasa santri-santriwati niki. Darul Hakiki mencetak generasi ulama laki-laki dan ulama perempuan yang kelak akan menjadi anggota di antara Majelis Ulama Indonesia. Lemaq lamun araq lomba musabaqah qiraatul kutub, Tuan Guru, kita kirim bija jari niki. Ya. MQH, musabaqah qiraatul kutub, kemudian musabaqah Quran wal hadis, nanti akan diadakan di Saudi Arabia tahun 2027. Ya. Nah, dan itu insya Allah nanti salah satu di antara pesertanya dari Darul Hakiki. Amin. Allahumma amin. Aman wah, lamun wah tao baca kitab maraq niki jaq selesai wah kuliah niki. Ya. Mau masuk dari jalur apapun, beasiswa niki gampang leh. Ya. Niki untuk santri dan santriwati yang saya banggakan. Tadi, masya Allah, ingat tadi temasit saq mondok lai idap. Ketika dia baca Alfiah, kemudian baca Bajuri, baca Safinatun Najah. Niki salah satu kebanggaan jok side tiang. Ndeq de ngaji doang, Bapak Ibu, jok deriki, tapi serah bija jarin de leq Tuan Guru Soe Hakiki. Berembe jamaah? Alhamdulillah. Kemudian ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah rahimani wa rahimakumullah. Setelah beberapa bulan kita bisa bersilaturahim kembali dalam waktu dan kesempatan yang luar biasa. Acara mubur beaq. Terangke ni acara mubur beaq. Ya, kembeq mubur beaq niki, mubur beaq niki pengareq-ngareq langan Sunan Prapen kepada tiga murid beliau, Tuan Guru Umar Kelayu, Tuan Guru Ali Batu, ya, kace Tuan Guru saq ndeq betangkong nike, oh, Tuan Guru Ali Batu kenaq niki. Kance sekeq leq deriki uleq Lombok Tengah. Ya. Tuan Guru Umar Kelayu, mohon maaf. Jadi, ie to tetaoq aran mubur beaq, mubur puteq. Nah, muq mangkin mubur beaq karena bulan Sapar. Bulan Sapar niki taoq terjadi lueq bencane. Laguq alhamdulillah, bencane leq bulan Sapar niki ndeq terjadi leq tiang pelungguh, leq Jepang taoq terjadi gempa bumi 7,2 skala Richter. Ya, pire jage mate leq Jepang laguq terjadi, leq deriki ndeq terjadi. Laguq bulan Sapar niki banyak hal-hal yang terjadi. Salah satu yang terjadi di bulan Sapar adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam menikahkan putri tercinta beliau dengan Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah di bulan Sapar. Nah, jadi ndeq nape bencane doang. Merariq juga bagus leq bulan Sapar. Yang pun jelo Ahad kadang-kadang girang terlambat lalo ngaji. Ciluiq lalo penganten. Kadang-kadang telu empat taun mancet jari niki. Sambil benyanyi lagu Kecimol. Ya. Untuk apa kau hadir di sini? Oh, ni. Namun cinta kau hadir di sana. Oh, ni. Ya. Maksud nape kenen? Ya. Nah, nu udah tambah nu apa nin, Pak? Tekan Bapak niki lanjutan ni. Ya. Jari, alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah, tiang pelungguh leq taoq saq mulie niki untuk kita sama-sama berombok iman dan takwa kita, ie jari bekel teraq dunie sampai surga. Ndeq naraq bekel saq paling besar, saq paling beleq, saq ie tejauq leq dalem kubur, saq ndeq naraq lampu, ndeq naraq dile, ndeq naraq galeng, ndeq naraq kasur, kecuali keimanan dan ketakwaan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, Allahumma amin. Bagi adik-adik santri, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dan side tiang selapuq, ya, bernasihat Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man arada an yahfazal ilma, fa alaihi an yulazima khamsu khisalin." Sai-sai mele tejagaq ilmun, harus jagaq lima perkara. Ibu-ibu, nenten ilmu doang niki termasuk harte. Harte napi? Harte ate, adeq ndaq sede. Harte saq paling berharge leq diriq tiang pelungguh adalah ate niki. Lueq mangkin bije jarinte murtad gara-gara atas nama cinta, berubah agama. Naudzubillahi min dzalik. Sehingga hati niki adalah harta yang paling berharga dan ilmu juga sama. Saq pertame saq harus tejagaq leq antare saq lime nike, al-awwalu sholatul laili walau rak'ataini. Solat malam walaupun dua rakaat. Laguq uiq Piala Dunia nike, Tuan Guru, lueq dengan meleng kemalem. Al-Mukarram Ustaz Nur Taat nggih, meleng laguq jagaq bola. Ha. Saq meleng solat malam. Niki. Boye bola. Solat malam walaupun dua rakaat. Watsaniyatu, dan yang kedua, damawul wudu. Jagaq wudu dalam keadaan tetep ndeq kanggo batal. Laguq ndeq tao, tiang ndeq Tuan Guru Soeh ndeq tao jagaq wudu kadang-kadang siq ibu-ibu saq ekstrim nike. Ya. Adeq nepang besalam bae. Belapis te, wah, telapis Tuan Guru, perin telapis siq malik ni. Itu cara kita menjaga wudu. Dawamul wudu, jagaq wudu. Sai-sai jagaq wudu, haram jasadnya disentuh oleh azab kubur. Ndeq bau kene siq azab kubur. Keliwatan pertanyaan tentang azab kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diperintahkan kepada dua malaikat. Ya, malaikat Mungkar kance Nakir. Karena napi? Karena menjaga wudu. Dawamul wudu. Kemudian, watsalitsatu, saq ketelu, at-taqwa fis sirri wal alaniyah. Takwa, takut jok Deside Allah Taala dalam sembunyi-sembunyi maupun terang-terangan. Tesebut juluq saq tedoq-tedoq. Sengaq lueq dengan ndeq bertakwa dalam keadaan sepi. Mesaq bareh. Ndeq naraq senine, ndeq naraq anak, lalo video call kance jas. Janda anak satu. Ie unin kanak saq ahli bahasa Inggris, buy one, get one, unin. Beli sekeq, mauq sekeq. Ha. Ya, kepada jas, janda anak satu, atau jus, janda usia subur. Ya, tedoq-tedoq menu. Mun simpen nomor HP nike kene Kapolsek, unin. Ya, Kapolsek Bagu, unin. Misal niki, mbe lintame leq deriki? Kecamatan mbe lain? Pringgarata, Kapolsek Pringgarata, unin simpen. Laguq padahal jas, janda anak satu. La haula wala quwata illa billah. Jadi, ie lebih sengke dengan pertahankan ketakwaan niki dalem saq tedoq-tedoq. Lueq saq menghayal adeq naru soge, tedoq-tedoq. Ya, tulis enteq nomor HP ne leq tanaq-tanaq saq kosong yaq tejual nike. Tanaq tiang wah niki uni laguq sertifikat boyaqan diriq muni. Eh, gamaq hibur diriq. Ite doang ngepeang niki tanaq-tanaq saq kosong niki uni. Ya, laguq tanaq dengan. Eh, gamaq. Ya, nauzubillahi min dzalik. Nah, niki. Ie sengke dengan Napi aran pertahanan ketakwaan leq dalem saq mesaq-mesaq. Yang pun disebut fi sirri wal alaniyati. Leq dalem saq tedoq-tedoq maupun saq terang-terangan. Lamun terang-terangan jaq molah tengat siq batur. Nggih, teserminan siq batur. Laguq lamun te ndeq naraq dengan serminan, temilin temacem-macem tan temikir boye saq ndeq-ndeq, naudzubillahi min dzalik. Niki ye basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Warrabi'atu, kemudian yang keempat, ayyakula littaqwa wala lisyahawat. Lamun bekelor ne ndeq semele-melen temaraq dengan ndeq wah ndaitan. Maraq niki ntan sekupi nasi nike. Ha. Ya, adeng-adeng, napi lagi nasi beneng, nasi panas, laun kelolosan, laun kelolotan, telu jelo ndeq niniq anu elaq niki panas-panas sediq. Gara-gara napi? Ya suap nasi beneng. Jadi adeng-adeng, pedas ruen dengan saq bekelor kance takwa, ndeq saq lapah niki pelecing kandoq ne suap ndeq selapuq nentan. Ndeq kadu sekeq-sekeq, sugul kangkung niki demen jokai. Ya, malik sugul ndeq jari anu kangkung bompol-ompol sugul. Gara-gara ndeq suap, tumben laloq kandoq bebalung, lantung-lantung tolang siq mbelet. Misal. La ilaha illallah. Ya. Nah, berembe entan tiaq belet tunin bau doang tulang odaq kena tiang. Jelas niki, ibu-ibu saq wah metik, bapak-bapak saq wah metik, gigi nenten naraq, sampun telang, nendeq kelorang koma. Nggih, laun polak, laun. Tau-tau paran komak siq mbelet gigi mesaq endah polak niki. La haula wala quwata illa billah. Nggih. Jadi bekelor dengan ketakwaan, bukan dengan nafsu. Maraq dengan ndeq wah ndaitan, telu piring ndeq neman cukup. Muslimin, muslimat, tuni nasi sepiring ndeq naraq idap nuni. La ilaha illallah. Ya. Wabillahi taufik wal hidayah, Haji Taufik besuntik ndeq bebayah unillah. Ndeq tersinggung Haji Taufik, lamun araq aran Haji Taufik kete. Wi araq besiaq-siaq diriq, wi. Haji Sawi niki besiaq-siaq diriq, Tuan Guru. Mulai leq bandara oleq besiaq, sampai Mekah Madinah, sampai nggawe wajib haji leq Arafah besiaq. Ampun tesembeq siq salah seorang Tuan Guru semame niki aran Haji Takeruni. Haji Takeruni. Ha. Ya Takerunin seninen dengan apa mun tome tedoq doang. Istiqamah unin teparan ikatan suami takut istri kalau di rumah. Ha. Atau takwa takut istri tua. Ha. Kemudian niki saq keempat, saq kelima, saq terakhir, wal khamisatu as-siwak, sikat gigi. Nendeq maraq ibu-ibu saq bait BLT leq kantor dese niki, ye paleng kadu masker. Ye paleng siq ambun mbok mesaq. Paleng lelah tedodoq. Ye kembe ninaq tuan ni. Ternyata oleq leq bangket Tuan Guru, ndeq nuah sikat gigi telu jelo. Ya, kadu masker, kemudian paleng, ambun cengeh, ambun narkoba. Tao dege kene narkoba niki? Nasi rawon komak beragi. Ya, disingkat narkoba. Jadi, ndeq nape narkoba niki saq tebau siq polisi, ndeq. Narkoba niki kene nasi rawon komak beragi. Niki. Kemudian Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bernasehat jok side tiang, ya, bahwa yang datang suatu kaum atau yang datang suatu masa jok tiang pelungguh niki dengan-dengan saq jauq langan ulama, dengan saq jauq langan dengan alim, ndeq ne mele ngaji, ndeq ne mele tetenaq, ya, ndeq mele tetenaq bagus dan lain sebagainya. Sayati zamanun ala ummati yafruna minal ulama. menjauh dari ulama wal fuqaha, dan dari orang-orang alim. Ndeq mele tamaq bije jarin jok pondok, sarian tamaq jok sekolah-sekolah umum. Naudzubillah min dzalik. Nah, niki yang terjadi mangkin niki. Laguq ndeq terjadi leq Lombok Tengah, napi lagi leq deriki, selapuq tame jok Darul Hakiki, alhamdulillah. Kemudian, fayubtaliyahumullahu ta'ala bi tsalatsin baliyat, kemudian Allah akan datangkan tiga macam bencana, tiga macam ujian jok nie niki. Mbe ye telu macam bencana nike? Ya, jok sai? Jok dengan-dengan saq maraq niki baruq, jauq langan ulama, jauq langan ahli fikih. Aulaha, saq pertame, yarfa'ul barakatu min kasbihim, diangkatnya keberkahan dari sekeliling-keliling tiang pelungguh niki. Tangkat keberkahan niki, tecabut keberkahan langan keluarge, besiaq-siaq diri, ndeq patuh kance senine, ndeq patuh kance semame, melen beseang, ndeq demen tiliq bije jarin bagus-bagus entan sekolah, besiaq gare-gare kepeng benang, padahal ie bau tepete. Ie aran berkah tecabut niki. Ie araq dengan sugih laguq ndeq niniq tenang. Tetu atau ndeq? Hah? Tersebut leq dalam hadis kudusi, berembe lueq dengan, base Deside Allah Taala dalam hadis kudusi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Min ibadi laman la yuslihu imanahu illal ghina." Betapa banyak hamba-hamba Allah niki ndeq niaq bagus iman tanpa diberikan kekayaan. Lamun ndeq sugih, ndeq bagus iman. Side wah iman lamun ndeq sugih, harus sugih. Ya. "Walau afqartuhu dzalika," sampai andai kata aku jadikan dia miskin, tetap dia akan rusak imannya. Ada juga yang dijadikan Allah ndeq niaq bagus iman lamun ndeq miskin. Asal sugih side iman. Ya. "Walau aghnaitahu," walaupun aku jadikan dia kaya, "wa ufsida imanahu bidzalika," maka juga hancur lebur imannya dengan kekayaan itu. Mbe ye? Baruq bedoe mobil empat, nerepel. Tau-tau senggigi, tau nebih. Bih isiq DJ atau dancer, ape unin tepara. Naudzubillahi min dzalik. Toto taun bermaksiat, bih jari harte bende niki. Nah, ie kene niki wah terjadi, niki disampaikan di dalam hadis kudusi. Sehingga di dalam surah Asy-Syu'ara ayat 27, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan, rezeki niki sudah ditentukan. Andai kata diberikan keluasan rezeki, maka dengan niki akan berbuat semele-mele leq baun dunie niki. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala meneliti, sai saq tekican sugih, adeq bagus. Sai saq tekican nyakit, adeq naq tekican sugih, ndeq niniq bagus. Niki base Deside Allah Taala dalam surah Asy-Syu'ara ayat 27. Kemudian setelah nike, ya, ani, betipaq ni. Oh. Watsaniyatu, ya, yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zaliman. Kemudian yang kedua, Allah akan turunkan datu saq zalim. Raje, bupati, gubernur, wali kota, saq ndeq amanah. Ha, ni ye kembeq niki. Ha. Ane terjadi nui nggih, mbe oleq. Ha? Mbe oleq saq tangkep nike. Ha, kan? Ha, niki datu saq dengan saq tebeng kekuasaan zolim jok masyarakat. Araq dengan ndeq mauq bekelor, ndeq peduli, pokok nie sugih. Ya, pokok nie bagus ekonomi masyarakat, je ndeq pedulian. Maka hadirlah para tuan guru, para ulama menghadirkan pelungguh adeq saq beriuk tetep iman dalam iman dan ketakwaan, berkah ape saq dateng leq diriq tiang pelungguh niki. Adeq nendaq bih jari isin tian tedoang saq sugul nike, tetapi juga menjadi kemuliaan dan keberkahan. Niki saq kedue. Kemudian saq ketelu, "Watsalisatu yakhruju minad dunya bighairi iman." Naudzubillah min dzalik. Dia keluar langan dunia niki tanpa membawa keimanan. Inilah yang dikatakan dalam setiap khutbah Jumat, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Nendeq sekali-kali mate kecuali dalam keadaan Islam. Silaq Bapak Ibu, nggih, napi pun degaweq nendeq padeang diriq tekance dengan-dengan saq ndeq beragama Islam. Ie beduen tecare, beduen tehukum hakam, baruq de tejabarang siq bije jarin tiang pelungguh, mbe maksud wajib, mbe maksud pardu, luar biase. Hanya di Darul Hakiki tu naraq. Ndeq taoq lain, wallahu a'lam. Ya, hanya 1 bulan langsung bisa baca kitab kuning. Tepuk tangan. Leq taoq-taoq saq lain puluhan tahun. Ya, bahkan bulan-bulanan, bertahun-tahunan baruq niaq bau. Laguq leq deriki karena Ustaz Rifki dan Al Mukarram no, sayaran Ustaz Saskian nike. Ustaz sayaran Al Mukarram? Rizwan. Ya, Ustaz Rizwan. Ie pade alim panjak pengerokok nike. Ya. Ane silaq lamun bedoe kanak nine ie wah kance kawin niki Ustaz Rizwan silaq. Ya. Tiang adeq bedoe anak beleq jaq, ya tiang bait saq baruq nine nike. Ya, laguq nyalaq ni masih kodeq-kodeq anak tiang. Ya. Niki, ya, kembeqn kelebihan, ie ruen teberariq kance sesama berilmu. Ie taun bedeang niki darah haid, niki darah istihadah, niki darah nipas. Angkaq bedaraq-daraq diriq tuan guru dokter leq jauq, lamun bedaraq-daraq diriq jaq. Ya, bedari daraq penyakit. Sengaq kembeq lueq bije jari kanak-kanak merariq mangkin ndeq tao niat mandiq junub. Ane. Ya, kodeq-kodeq merariq tesuruq bace syahadat, istighfar bace. Ndeq tao naran syahadatain, "Astaghfirullahalazim," muni. Yang kene al-azim, al-azim, muni. Coba silaq tao. Ie wah saq 2 bulan, 2 minggu, paling toq 2 bulan merariq, beseang. Betian 4 bulan, semame jok Malaysia, senine ndot betian, jarilah jamur, janda di bawah umur. Aneh. Terjadi naq ndeq? Terjadi. Lampaq lalu bedagang sambil tegel anak. Telang kebahagiaan saq bije jari ente niki, ye saq angkat derajat temule. Maraq santri-santriwati saq baruq niki. Laguq sede gara-gara napi? Gara-gara HP. Gara-gara napi? Gara-gara pergaulan. Pergaulan saq ndeqn keruan. Kancen bebatur, kancen bebaos, dan lain sebagainya, sehingga apa yang terjadi, sugul tengaq malem. Engkah nyaman leq bale, dait inaq amaq besiaq. Angkaq ape terjadi, Bapak Ibu? Repot terjadi. Ndeq terepot mangkin doang, jangken tebedoe bayi anak. Sampe tebedoe baloq dateng terepot. Silaq. Bih bangket, bih kebon, siq dagangang bije jari. Mule demen merariq, engkah naraq tanggung jawab. Laguq ni sayan merariq, sayan lueq tanggung jawab. Terjadi atau ndeq? Terjadi. Ite beli beras, ite siepang kandoq kelaq. Coba silaq. Sebab napi? Bije jari ndeq tetao siq tejaga. Jangan sampai kita tidak mampu menjaga bije jari ente niki, kemudian nyesel temu muri. Oleq mulai tepiaq, oleq tetajah side-side Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha. Jelas niki? Oleq mulai tepiaq, oleq mulai tebentuk, mulai dari merariq. Berembe adep adeq ndaq saling colet, adeq ndaq terjadi saq tesebut, napi aranne? Minyak angin cap tembak, belum kawin sudah dicoba. Coba silaq. Ndeq neman kanggo, ndeq neman kanggo bedait, ndeq neman kanggo beriuk dan lain sebagainya. Ini yang harus dijaga. Sebab apa? Ini yang akan melahirkan generasi. Generasi napi? Generasi Islam selanjutnya. Lamun lahir di luar nikah, apa unin teparan? Napi unin teparan? Anak ibu unin teparan, ndeq anak bapaq. Ande niaq mame, ndeq kanggo jari wali. Ande niaq nine, ndeq kanggo tewaliang siq bapaq. Ndeq kanggo mauq harte warisan. No. Inilah cara Allah menjaga al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih, di atas segala-galanya. Nasab niki tejaga. Angkaq lamun araq tuan guru merariq malik, doeang ye adeq berkah. Ndaq doeang saq lengi-lengi. Carian merariq malik ketimbang lain cerite. Silaq, berembe Al-Mukarram? Iya. Ya, lebih baik dia menikah telu empat jatah kan? Sinding kembe-kembe saq mampu. Lamun saq ndeq mampu ndaq coba-coba. Laun tecacaq maraq terong dateng bale. La ilaha illallah, ya. Nauzubillahi min dzalik. Niki. Silaq ibu-ibu saq mele tepemadu, silaq mule ye nasib. Laguq ndeq tebani, nendeq. Ya, nendeq coba-coba sengaq kembeq, ye berat laloq. Berat lah laloq. Araq ibu-ibu beketuan. Yuk lanjut dah tungkah niki. Allah. Kenen tiang wah tosir ke. Araq ibu-ibu beketuan, mu apaq tuan guru saq beleq laloq pahale. Angkaq saq beleq laloq pahale. Ndak apa-apa, santriwati nanti akan belajar di Bajuri, di Safinatun Najah. Bahkan disebutkan di dalam Fathul Qorib, pahalanya niki lebih besar daripada sholat malam bertahun-tahun. Ngendeng bejulu jok semamaq teniki. Ane kaq mai nguni. No. Iya kembeq, sengaq ndeq naraq dengan nine ye tao gawe masalah. Kembeq dengan nine leq deriki niki ye lelah. Lelah beronas, lelah meriap, lelah meriri, merenting, macem aran. Napi malik? Wah ndeqman siepang niki, siepang nike. Apalagi baruq kanak tame sekolah, paling julun meleng, paling murin tidem. Maka pekerjaan istri itu dari terbit matahari sampai terbenam mata suami. Nah. Betul? Lelah ibu-ibu niki. Lueq bapak-bapak niki bukaang diri, empet-empetang diri. Gamaq. Ya? Nike. Ndeq naraq, ndeq naraq balung. Naraq balung nuah. Lain numbaq anak. Angkaq nendeq sili ibu-ibu, bapak-bapak niki ndeq ninggirang ini jari dewasa, jari ni tetep maraq kanak. Laeq masih ne kodeq tesiliq siq inaq, demen wah toaq tesiliq siq senine. Silaq? Demen kodeq nyusu leq inaq. Demen toaq. Nah. Iya ampun, dene ni toaq. Julu malem sekali araq bapak-bapak jauq aiq segelas niki. Ya, Pak Merebot. Merebot perabe niki ni maraq senine. Ya. Ye jauq aiq, ndeq jauq anak, ndeq jauq senine, Tuan Guru, tunas aiq, Tuan Guru. Jari napi niki? Adeq saq engkah nyusu bije. Kembeq, sengaq melet gamaq ite masih uni. Ye ndengang anak. La ilaha illallah. No, paran dia tepiaq-piaq, ye nyate niki ibu-ibu. No. Coba be ketuan, mamiq tuan saq leq julu niki masih degenem atau ndeq? Ya? Masih. Angkaq ampun deketuan siq batur misal. Napi kayun de bapak? Susu njek atau susu gantung? Nguni. Saq tenjek nike kenen, saq saset nike kan, saq tegantung, saq sasetan tegantung nike, ye maksud. Ndaq salaq terke nike, nggih. Nah, inilah kehidupan tejari manusia. Silaq teberiuk-riuk akhiri pengajian niki dengan membaca sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teluiq wah mauq doleq oneq niki kan. Lain de mauq langan santri, lain de mauq maran langan tiang. Silaq mudah-mudahan tetao amalang nggih. Bau siq tejauq, bau siq tejap diriq te. Adeq tekumpulang maraq niki bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Beriuk-riuk baca salawat, salawat napi milin tebaca? Salawat nariyah napi salawat tibbil qulub? Ah, tibbil qulub milin, silaq. Teberiuk-riuk baca salawat tibbil qulub. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان ونور الأبصار وعلى آله وصحبه وسلم. الله، اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah. Salawat tibbil qulub. Laguq araq kadu salawat tibbil qulub niki, Al-Mukarram. Ending peromboq kepeng langan semame. Karing telu jelo ni lebaran. Eh, gamaq kakaq, romboq sangun tiang, karing 300 gamaq kakaq, adin genep 2 jute. Sengaq tebeng naraq 1.700. Melet kebeli telekong baru, kance jilbab baru, adin bagus penampilanku kakaq, alhamdulillah. Tepuk tangan yang meriah, luar biasa beliau niki. Napi unin semamen bejawab kadu salawat tibbil qulub. Eh, gamaq ari unin santer siq bilobe, tebeng 1.700, ndembi ini cukup unin. Au aneh ari, kuromboq 300, adin genep 2 jute ari, bagus pengemos bi. Ye unin, semamen bejawab seninen malik terakhir. Alhamdulillah kakaq, Romboq de tiang 300, jari genep 2 jute, kakaq. Alhamdulillah, jari bagus pengemosku, kakaq. Side bares kemalem bagus pengemot de. Subhanallah. Selawat tibbil qulub. Alhamdulillah. Engkah niki engkah tiang matur, mudah-mudahan ada manfaatnya untuk diri pribadi dan kita semua. Aqulu qouli hadza wastaghfirullahu li wa lakum. Angkatan Laut mengatakan terima kasih yang sedalam-dalamnya. Angkatan Udara mengatakan terima kasih yang setinggi-tingginya. Angkatan Darat mengatakan terima kasih yang seluas-luasnya. Polisi Jalan Raya mengatakan terima kasih, Anda telah mengikuti lalu lintas yang ada. Tiang mengucapkan sekian dan terima kasih, isin tian kendiq naraq masih. Aqulu qouli hadza wastaghfirullahu li wa lakum, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.